Oke, cek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore. Dan apa kabar buat teman-temanku semuanya, dimanapun Anda berada. Kembali lagi di channel Republik Onom Official, teman-teman ya. Oke, teman-teman, lagi dan lagi ya pemakaman umum. Nah, pada kesempatan kali ini kita mau coba tutorial eksperimen CCTV di pemakaman umum lagi, teman-teman ya. Tapi pemakaman kali ini sedikit berbeda ya dari makam-makam sebelumnya. Ini mungkin hanya ada beberapa makam sebelah saya, sebelah sana. Nah, dan kebetulan jurusannya itu adalah kebun bambu, teman-teman ya. Karena kebun bambu. Dan ini kita di ujung, teman-teman, di sebelah sana. Kemudian ada sawah. Nanti kita bakal coba tutorial eksperimen CCTV di sini ya. Tuh, teman-teman. Oke, teman-teman. Kita sedikit bercerita mitos-mitos yang ada di sini ya. Kita berawal mungkin dari jalan ini, teman-teman. Di depan ada jalan setapak. Mungkin kita coba samperin. Nah, ini ada jalan setapak, teman-teman ya. Dimana kalau kita jalan ke sana itu, di seberang sana itu ada salah satu pemukiman warga, teman-teman ya. Tapi cukup jauh juga dari lokasi ini, ada pemukiman warga ya. Kita mungkin sedikit bercerita tentang mengenai jalan ini, teman-teman. Allahu Akbar. Ini kelihatannya lumayan seru ya. Nah, teman-teman, jadi kita mungkin bakal coba review nanti yang bakal kita live streaming, teman-teman. Bakal kita pasang CCTV, maksud saya, bukan live streaming. Assalamualaikum. Nah, ini kita udah di depan saung ini, teman-teman. Kita mungkin nanti bakal coba tutorial CCTV di saung ini, teman-teman. Oke, seperti apa kelanjutannya, seperti apa keseruannya, pokoknya pantengin terus channelnya Republik Onom Official. Buat teman-teman yang baru gabung, silahkan diklik dulu tombol subscribe-nya, dibantu like, komen, dan juga share. Dan buat teman-teman yang udah bantu share, buat teman-teman yang udah bantu subscribe, bantu like-nya, saya ucapkan terima kasih. Semoga panjang umur, sehat selalu, dan dilimpahkan rezekinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Oke, kita cek kondisi dulu, teman-teman ya. Nah, di sebelah sana itu ada pemukiman warga, teman-teman ya, cukup jauh dari lokasi ini. Dan di atas sana tadi itu ada jalan yang memang sering dilewati oleh masyarakat setempat, teman-teman ya. Mungkin kita lanjut, teman-teman ya. Bismillahirrahmanirrahim. Gasket.